ஜயாம்பிக்கே விமலாதிக்கே விஜயாம்பிக்கே விமலாதிக்கே விஜயாம்பிக்கே விமலாதிக்கே விஜயாம்பிக்கே விமலாதிக்கே விஜயாம்பிக்கே விமலாதிக்கே விஜயாம்பிக்கே ಮಬದದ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 ದ
da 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 ba ma ga ma ba da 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 ba ma ba da ba ma ga da ba ma ga ga ri ri da ri da da ri ga ri da ri ga ma ba da ba ma ba da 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 ba ma ba da da ri da da ri ga ga ri da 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 ba ma ga ri ga ma ba vidya ambike da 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 ma pa ga ma ri ga da ri da da ri ga ga ri da da ri ga ma ma ga ri da ri ga ma ga ma ba ma ma ga ga ma ga ga ri ri ga ri ri da da ri da ga ri ri da ri da sa ti ga ma ga ri da ri ga ma ma ga ma ma ri ga ma ya ga ri da da ri ga ma ba da ba ma ga ri ga ma ba da ba ma ba da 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 ba ma ma ba da da ba ma ba da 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 ba ma ba da ba da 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 ri ri da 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 ri ri da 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 ri da ri ri da ri ri da ri ri da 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 ba ma ba da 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 ba da ri da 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 ba da ga ga ri da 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 ri ga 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 ri ga ga ri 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 da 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 ri ri da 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 ba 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 da da ba ba ma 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 ba ba ma ma ga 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 ma ma ga ga ri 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 ga ga ri ri da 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 ri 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 ga ga ma ma ba ba da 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 ri ga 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 ri da ri ga ma ga ga ri da da ba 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 da ga ri ga da ri da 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 ga ri da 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 ri da da ba da ba da da ba ma ga ri ga ma ba vi da ya ve ge vi ma la
na na.